asengencho ling'ana liatokosire sana buna intwe abapasta turi na bishop tokonyora ng'a amarieta aito chipicha chiakirwe chiatangasirwe ense engima igo tokumeti sana igo togoteba ng'a oyo oirete chibicha chiaito naende taracha ase tore atorusie chibicha echio nayia achinyorete erinde agachigochitangasa engencho eye iga. Igo omonto buna oyo twamoragereiri sana ekiagera iga agotoera mamincha buna intwe abapasta atagete gotosareria amarieta aito mono. Oyo obegete amang'ana aya twakoire amatuko 7 orusie amang'ana aya ase media ekiagera amang'ana aya atoire amang'ana ya obosoku intwe abanto tokorandia abanto igoro ya oboruoti bwa Nyasaye naende ekero tokonyora amarieta aito agosareka ng'a ase nare tware togwakire chibicha igo naechanire sana egento twakegikeirie oyo okorete ring'ana eri ase abamabera gokwanera omomura oyo omokoro kweno kumariba muriasi ase amang'ana aria abeka ase omotandao agoteba ng'a abapasta aba bateneine enyuma yane nabari bakwana bosibwane ng'a mbachiete ase omweshimiwa Walter Osebe Nyambati bakaigwana ng'a Walter Osebe Nyambati tari gochi gotenena chikura chia 2027 igo ngoteba ng'a amang'ana ari nayo oborimo ekiara ekere ebicha eria agetu 2027 nona arenge amang'ana ari nayo oborimo 2022 nayo oborimo nebicha eria etumekire aria yetumekire bobe na igo ngotebia omwana ori ng'a agenda asome ekatiba yaito yere very clear goteba ng'a ase Cyber Crime and Computer Act togwenereti gotumeka amarieta gose chibicha chia abanto without a consent ya abanto baria. So omwana oria egento gioka toramokonye no kumusabira abapasta aba bamwe amatuko atanabere amatuko 7 agenda arusie chibicha chiria naende irane ase chi platform chiri chionsi arusie amang'ana ari na go apologize formally ng'a amang'ana ari akwaneta nayo oborimo atakoretibo amatuka ari aegwata nabere abapasta aba igo bakumuira agende ase ekegambero aerese nki ari gotumekera amarieta abo ase enchera y'oborimo ongokora ne kanisa ya PAG yona ataka gukwana ring'ana ekiagera noyo mobo naringa ase safari iyo kogenda Nyambati oborai mbori korigibwa nechi segi neriomana oborai igo omonto agote akonyenyekea Nyasaye moimokie abo omorai kiagera karo togosoma ebitabu korumaega igo bigototebu na babo Daudi babete nabari gocha ase abanto lakini Daudi akaegwa maguta bari barenga abanene bagwenerete ko oborai mbai bono gogani oborai negekuba mboga netibo onye no omonto otumeka omwana oria ntobwate bakamarieta ase media aende bagambe tarusi bichachiria ekiagera chiri chiasoira asa ng'a bono garchira basi komosoera amatuka ya mada mwateba pastor aere tusaba mabera toigwanane aba pastor turabe ntori bantu togocha gwakuriko ntori wana siasa intu togosaba Nyasaye omonto oborayo yachorire buna turangere tigochiboye mwaka 22 tari yaturangere tituchikomana osi tochikokora ki turangere tugasaba tukamotebigenda bosio lakini ende nonyo ogende techikura na bamacheti koira egento kiabete gaure tu bono nataka goteba ng'a amabera natakeire noborai nche natenerete oborai morai nongenchoki nomonto okonyenyekeranse abantu bamoborai borai mbori kori una gekuba ebikuba ebi byarorekanire kenyeye marore bagosoki gwa bangi tikanya saba sisi kama ametoa hizo picha zote huko zile zote mahali amesipambasa asitoe na ikiwa hata sitoa hatua itachukuliwa kwa sababu ameharibu macheni yetu, ameharibu sifa zetu, hatutakubali kama watumishi. Na ikiwa anataka kufanya siasa, afanye na wanasiasa wengine, si watumishi.
Majina ya watumishi sio ovyo kuweko kila mahali. Yafaa tu wale wanafanya siasa majina yao na picha zao siwekwe huko. Na Mheshimiwa Nyambati atuchasimama mahali atuambie au tumuongeleze. Na hizo picha aliweka huko ni ile ya 2022. Ni ya kwamba wamkubali Yesu katika maisha yao. Huyu Yesu anapoongea, wakiangalia sehemu zote, wakiangalia mazazi wao na watu wengi, wakiona michi ambayo ilikubali Yesu ikiwa mwokozi katika maisha yao, hiyo michi imebadilika na watu wameendelea. Hawa vijana waache maneno ya kunywa madawa za kulevya, warudi waungane na viongozi kama sasa kiongozi wetu gavana mwenye anasimama, waungane na wao, wamuulize the way forward, na atawaambia the way forward ili nchi yetu iendelee. Bona na kumiria karonko ngwana ende twatoke chusi twakire chibicha ase bono iganche no murandia kurwase kanisa ya Mwanja Central igona kumiri sana tuguna barandia etubwato musima bana ntubugatia mangana yoko bono iga etu tigale tasinga choko makoda Nyasaye no nyama ngana yechikura karon tuase ubwango boiga turarangiri kunaende toka chibicha cheito twarorire ngana ogokumi sana asa mangana ya twarorire gaiga etogosaba